oix ziux njang, taux lungh muonz hei cuotv daaih, yie baaux nzung ceng ziepc zuoqv nyei Ziouv. Ziouv, yie liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Ziouv heuc dauh korv-lienh zoux longx bun yie. Yie baaux nzung gorngv meih se yie nyei Ziouv. Yie baaux nzung ceng ziepc zuoqv nyei Ziouv. Ziouv, meih nyei waac orn yie nyei hnyouv, dorh yie nyei jauv, bun yie sou wuonv yiem Ziouv laengz jienv nyei waac. Meih zoux zaangc Diex goux jienv yie, yie maiv gamh nziex haaix nyungc, kungx oix baaux nzung ceng ziepc zuoqv nyei Ziouv. Ziouv, yie liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Ziouv heuc dauh korv-lienh zoux longx bun yie. Yie baaux nzung gorngv meih se yie nyei Ziouv. Yie baaux nzung ceng ziepc zuoqv nyei Ziouv. Ziouv gengh ziepc zuoqv haaix dauh yie kouv wuov nyei gorn-ndoqv. Ziouv gengh ziepc zuoqv haaix dauh yie kouv wuov nyei gorn-ndoqv. Yie sienx dingc Ziouv yietc se goux jienv yie mbuo, yie fungx nzengc maengc bun Ziouv. Meih gengh ziepc zuoqv bun yie, yie oix ziepc zuoqv bun meih. Ziouv, yie liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Ziouv heuc dauh korv-lienh zoux longx bun yie. Yie baaux nzung gorngv meih se yie nyei Ziouv. Yie baaux nzung ceng ziepc zuoqv nyei Ziouv. Ziouv, yie liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Ziouv heuc dauh korv-lienh zoux longx bun yie. Yie baaux nzung gorngv meih se yie nyei Ziouv. Yie baaux nzung ceng ziepc zuoqv nyei Ziouv. Yie baaux nzung ceng ziepc zuoqv nyei Ziouv. Tin-Hungh hnamv haic mbuo lungh ndiev nyei mienh, ninh cingx bun Ziouv Giduc daaih njoux. Haaix dauh goiv hnyouv sienx kaux Ziouv Yesu, Ziouv duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Tin-Hungh biux mengh ninh nyei domh korv-lienh, dongh mbuo corc baamz zuiz nyei ziangh hoc. Yesu liouh nziaamv yiem wuov ziepc nzaangc jaax, daaih liuz buo hnoi aengx nangh daaih, weic mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh. Tin-Hungh ceix ziex nyungc fuqv bun mbuo. Yie gengh beiv fuqv haic Ziouv ceix nyei en. Yie nyei hnyouv gengh oix ceng Ziouv. Yie nyei Njoux Ziouv kungx meih nzuonx seix, fai zuov jienv Ziouv aengx daaih nyei hnoi, yie zungv kungx oix fu-sux Yesu hnangv. Weic biux mengh Ziouv nyei en zingh, yiem yie ziangh jienv taux yie zuqc nzuonx seix. Yie maaih nyei kuv fienx maaih nyei Ziouv, yie hiuv Ziouv haih beu jienv yie taux daauh. Yie hiuv duqv yie sienx nyei Ziouv, yie nyei Ziouv, yie oix buoqc zaangc meih. Lungh ndiev maanc mienh zungv oix zuqc ceng. Meih zoux Njoux Ziouv zuov yie wuov dauh Ziouv, yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Houc jiex nyei en se Yesu, yie nyei Njoux Ziouv. Tin-dorngh maaih maaih haaix nyungc gauh jaaix jiex naaiv? Ziouv bun orn-lorqc, bun cing-nzengc maengc ziouc baengh orn. Yie zunc dingc hnamv weic yie duqv Ziouv bun nqoi. Yie gengh hiuv dingc yie maaih lamh hnamv yiem Yesu. Yie nyei maengc duqv caux Ziouv juangc maengc ziangh. Gengh mbuoqc horngh caux beiv fuqv yie haih gorngv, maiv zeiz yie, maiv zeiz yie, mv baac Ziouv yiem yie. Maiv gunv yie buangh haaix nyungc, Ziouv yaac maiv guangc yie. Yietc liuz caux yiem Ziouv Yesu maiv leih yie. Haaix zanc maux tov Ziouv tipv qaqv zoux Ziouv nyei gong. Haaix zanc yie maux buatc Ziouv nyei qaqv henv faaux. Yie gengh sienx dingc gouv ba'gi yungh ziouc goux yie. Maiv gunv yiem hmuangx nyei jauv Ziouv dorh yie. O yie maaih zuqc gamh nziex weic zuqc Ziouv goux jienv yie, maiv zeiz yie, mv baac Ziouv tengx yie. Yie maaih gamh nziex, yie hiuv Ziouv buangh zuiz bun yie. Maaih nzauh hlo nqaang Ziouv ganh liuc leiz ziangh nzengc. Weic Yesu daaih liouh ziangh zaux nzengc yie nyei zuiz. Ziouv Yesu nangh bun cing ninh hingh jiex daaih. Yie gengh hiuv dingc yie nyei zuiz duqv Ziouv mietc nzengc. Yesu fiou yaac zaux nzengc yietc zungv zuiz. O zuiz linc gengh bungx nqoi, yie haih gorngv duqv bungx nqoi, laengz zingh Ziouv maiv zoux zuiz nyei nyauv. Zengc jiex nyei maengc yie oix longc fu-sux Giduc, zuov jienv Ziouv liuc leiz ziangh dorngx dorh mbuo nzuonx. Hnoi jiex hnoi tov Ziouv daaih siepv daaih dorh yie nzuonx, zuov taux yie duqv souv yiem Ziouv nyei nza'hmien. Yie gengh hiuv dingc yie maaih lamh hnamv yiem Yesu. Yietc zungv njang laanh Ziouv ganh puix duqv cing. siang yungz jiex, Ziouv ceix baengh orn bun yie. Hnoi jiex hnoi ninh yienc yie nyei jauv, Ziouv nyei en gengh hlo haic. Ziouv zanc-zanc caux yie yiem, taux baamh gen nyei setv mueiz. Ziouv dorh jienv yie yaac ken jienv yie. Tin-Hungh caux yie dongh yiem. Yie hiuv yie nyei Tin-Hungh hnamv yie. Yesu daaih weic njoux yie. Ziouv Singx Lingh gunv jienv yie nyei maengc, tengx yie yangh hepc nyei jauv. Ziouv zanc-zanc caux yie yiem, taux baamh gen nyei setv mueiz. Ziouv goux jienv yie yaac beu jienv yie. Tin-Hungh caux yie dongh yiem. Yesu Giduc ninh maiv goiv yienc, Ziouv yietc liuz ziepc zuoqv nyei. A'hnoi ih hnoi aengx taux njang hnoi, yie kaux Ziouv sienx wuonv Ziouv. Ziouv zanc-zanc caux yie yiem, taux baamh gen nyei setv mueiz. Ziouv zoux yie nyei qaqv caux torngv baav. Tin-Hungh caux yie dongh yiem. Yie leiz seix nyei ziangh hoc taux faaux naaic, yie longc nzengc qaqv borqv liuz longx nyei jaax. Yie sai tiux yaac tiux taux dorngx taux bouc. Yie sienx nyei doz yie goux taux duqv mingh. Yie leiz seix nyei ziangh hoc taux faaux naaic, yie longc nzengc qaqv borqv liuz longx nyei jaax. Yie sai tiux yaac tiux taux dorngx taux bouc. Yie sienx nyei doz yie goux taux duqv mingh. Zuov jienv taux wuov norm hnoi, baengh fim nyei sienx zuiz jienv, oix zorc wuov norm mingh zoux zingh bun, yietc zungv hnamv ninh nyei mienh. Ziouv zanc-zanc caux yie yiem, taux baamh gen nyei setv mueiz. Ziouv taux ziouc caux Ziouv yiem tin-dorngh, Singx Lingh zanc-zanc caux yie. I^saa^yaa ninh longc yietc yiemc Ging-Sou siec nyungc I^saa^yaa gorngv taux Yesu nyei fiem-fingx, Yesu nyei juoqc setv orqc, yiem I^saa^yaa Sou da'juov zaang da'luoqc yiemc lengc jeiv nyei orqc. Mv baac yie liemh da'ciepv yiemc doqc mv baac da'yietv ginc orqc, weic zuqc maaih dauh gu'nguaaz weic yie mbuo cuotv seix. Ih hnoi mbuo hoqc taux naaic hnangv nor, yietc yiemc Ging-Sou gorngv taux siec nyungc taux Yesu Giduc nyei juoqc setv, taux Yesu Giduc nyei fiem-fingx. Liuz mbuo camv nyei orqc, mbuo hiang-hnyangx taux norm qangx naaiv mbuo hoqc taux, mbuo buatc taux Yesu se dongh haaix dauh, mbuo hnangv wuov nor buoqc zaangc. Weic naaiv orqc, zorqv mbuo mv hiuv duqv Yesu se dongh haaix dauh, mbuo mv haih zaangc ninh. Hnangv nor nor, mbuo hiuv duqv taux ninh nyei juoqc setv, ninh nyei fiem-fingx orqc, weic zuqc mv deix siec nyungc I^saa^yaa gorngv taux orqc, douc waac mienh gorngv taux Yesu nyei fiem-fingx fai juoqc setv, yiem I^saa^yaa Sou da'juov zaang da'luoqc yiemc da'cietv yiemc orqc. Ih hnoi mbuo hoqc taux da'yietv ginc hnangv, mv baac mbuo mangc gaax Ging-Sou orqc, hnangv nor gorngv. I^saa^yaa Sou da'juov zaang da'luoqc yiemc taux da'cietv yiemc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, weic zuqc maaih dauh gu'nguaaz weic yie mbuo cuotv seix, maaih dauh dorn ceix bun yie mbuo. Ninh duqv hungh lingc gunv yie mbuo. Ninh yaac duqv mbuox heuc mbuoqc horngh nyei caangh laangh mienh, henv haic nyei Tin-Hungh, yietc liuz yiem nyei Die, baengh orn nyei Hungh. Mv deix siec nyungc juoqc setv orqc, fiem-fingx se gorngv taux Yesu Giduc. Ninh nyei hungh lingc oix jaa camv, baengh orn nyei jauv yietc liuz maiv jomc. Ninh zungv oix zueiz Ndaawitv Hungh nyei weic orqc, Ndaawitv Hungh weic gunv ninh nyei guoqv. Ninh oix longc baengh fim caux zoux horpc nyei jauv liepc jiez ceix wuonv. Yiem naaiv mingh taux yietc liuz, Nernh Jiex nyei Ziouv oix jorm hnyouv hnangv naaiv daaih zoux. Mbuo buatc taux hnangv nor, mbuo juangc jienv daux gaux liuz, tov Tin-Hungh njaaux mbuo oc, bun mbuo buatc taux siec nyungc juoqc setv taux Yesu yiem I^saa^yaa Sou naaiv hnangv nor oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, hnangv jiex yie mbuo baaux wuov diuh nzung nor, Ziouv aac, meih gengh ziepc zuoqv haic. Meih ziepc zuoqv gorx, meih zeix yie mbuo nzuonx daaih, meih zeix yie mbuo mv daan hnangv, yie mbuo mingh baamz zuiz dorngc meih, meih aengx zuoqc yie mbuo nzuonx daaih. Mv daan hnangv, Zaangc Diex, meih mv daan zeix yie mbuo, zuoqc yie mbuo nzuonx daaih, mv baac meih bun Singx Lingh yiem jienv yie mbuo hnyouv, bun yie mbuo haih zanc-zanc ei zien leiz yaac maaih hnyouv buoqc zaangc meih. Ih hnoi yie mbuo duqv gapv zunv nzuonx daaih buoqc zaangc meih. Mv daan gorngv longc yie mbuo nzuih, ih zanc yie mbuo oix buoqc zaangc meih, longc yie mbuo nyei m'normh weic muangx meih nyei doz. Weic naaiv tov Singx Lingh zoux fin-saeng, longc Ziouv nyei waac Ging-Sou dorh yie mbuo, bun yie mbuo haih yangh zaqc nyei jauv, yangh ei jienv Ziouv nyei jauv, bun yie mbuo mv pien yaac mv pien, mv mingh zaaix yaac mv mingh mbiaauc, bun yie mbuo gan longx Ziouv, zanc-zanc yangh horpc Ziouv nyei jauv, yangh hepc wuov diuh jauv, yaac yangh mingh tin-dorngh wuov diuh jauv. Weic zuqc yiem naaiv baamh gen yangh deic nyuoqc nyei jauv gengh jangv haic. Mienh camv maaih yangh naaic. Mv baac laengz zingh Ziouv ken yie mbuo nzuonx daaih, koi nqoi yie mbuo nyei m'zing, koi nqoi yie mbuo nyei hnyouv gaengh daaih, bun yie mbuo haih buatc zien leiz. Weic naaiv tov Ziouv ih hnoi meih longc meih nyei bou douc meih nyei waac Ging-Sou, Zaangc Diex, bun yie douc dongh Ziouv oix mienh hiuv nyei, mv zeiz gorngv dongh ninh mbuo oix haiz nyei fai oix muangx nyei hnangv, mv baac dongh Ziouv oix ninh mbuo ei nyei, oix ninh mbuo ziangh nyei wuov nyungc oc, Zaangc Diex. Weic naaiv yie daux gaux yiem Yesu Giduc nyei mbuox, yaac bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, yaac dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Yiem naaiv I^saa^yaa Sou 9 zaang 6 yiemc oc, yietc yiemc Ging-Sou hnangv. I^saa^yaa gorngv taux siec nyungc, siec nyungc juoqc setv fai fiem-fingx taux Yesu Giduc. Mbuo oix juangc jienv hoqc taux I^saa^yaa gorngv taux Yesu naaic hnangv yie gorngv nor, mv deix siec nyungc fiem-fingx fai yiem siec norm buoqc zaangc nyei ziangh hoc. Hnangv naaic nor oc, weic zuqc da'yietv jiex norm buoqc zaangc ih hnoi mbuo hoqc nyei oc, weic maaih dauh gu'nguaaz weic mbuo cuotv seix. Maaih eix leiz gorngv Yesu cuotv seix doz benx dauh baamh mienh, ninh daaih weic mbuo. Ging-Sou ninh gorngv, weic zuqc maaih dauh gu'nguaaz weic yie mbuo cuotv seix. Yesu cuotv nyungc cuotv seix oc, Yesu weic mbuo cuotv seix. Dieh norm buoqc zaangc mbuo oix juangc jienv hoqc daaih gorngv maaih dauh dorn ceix yie mbuo oc. Ninh gorngv maaih dauh dorn ceix bun yie mbuo. Maaih leiz gorngv Yesu singx Dorn mv zeiz la'guaih cuotv seix daaih. Dongh cor Zaangc Diex laengz jienv oc bun ninh nyei Dorn daaih njoux. Mbuo buatc singx Dorn ceix bun mbuo, singx Dorn biux mengh hnangv nor jiu tong caux Zaangc Diex. Mbuo gorngv taux singx Dorn naaic maaih eix leiz gorngv singx Diex singx Dorn naaic maaih eix leiz gorngv jiu tong nyei jauv. Liuz borqv jienv mbuo hoqc taux gorngv ninh duqv hungh lingc gunv yie mbuo. Yesu zeix nyungc-nyungc daaih. Ninh zoux zeix nyungc-nyungc nyei Ziouv. Ninh maaih lingc maaih qaqv gunv dongh ninh zeix nyei. Mbuo daan hnangv mbuo aengx borqv jienv mingh noic dieh norm mbuo hoqc jienv duqv mbuox heuc mbuoqc horngh nyei caangh laangh mienh. Yesu naaic ninh yiem Zaangc Diex daaih. Ninh se mbuoqc horngh nyei Tin-Hungh doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz. Weic zuqc ninh zoux doz mienh, ninh cingx daaih haih njoux zuiz-mienh. Buangv nzengc baamh mienh, ninh cingx daaih haih daic weic mbuo zuiz-mienh. Ih jaax hnoi oc, se gorngv mbuo maaih sic mbuo zoux haaix nyungc oc, mbuo lorz ziex nyungc mienh, lorz ziex nyungc daaih caux mbuo caangh laangh. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv oc, Yesu Giduc se mbuoqc horngh nyei caangh laangh mienh. Mbuo maaih sic mbuo mingh mbuox ninh, mbuo mingh caux ninh caangh laangh, mingh doqc ninh nyei waac Ging-Sou, kungx Yesu nyei za'eix, caangh laangh nyei za'eix, dongh mbuo baamh mienh ceix, baamh mienh qiemx zuqc nyei oc, bun mbuo haih hiuv duqv taux mbuo nyei maengc qiemx zuqc nyei. Weic naaic jienv nyei oc, mbuo mangc taux naaic fih hnangv nyei. Mv daan hnangv, mbuo yaac oix hoqc muonc nyei taux gorngv Yesu naaic henv nyei Tin-Hungh. Yesu se henv haic nyei domh baeng-bieiv. Kungx Yesu maaih qaqv maaih hatc maaz bun mbuo duqv hingh, hingh jiex daic nyei qaqv, hingh jiex zuiz nyei qaqv, hingh jiex mienv oc. Yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, Yesu zoux mbuoqc horngh nyei jangx-hoc yiem naaiv Ging-Sou naaiv buangv nzengc bun mbuo buatc cing gorngv Tin-Hungh naaic benx henv haic nyei Tin-Hungh. Mbuo yaac oix juangc jienv hoqc taux Yesu se yietc liuz yiem nyei Die. Yesu ninh gorngv, Yie caux yie nyei Die se benx yietc dauh. Mbuo buatc taux Me^si^yaa Yesu yietc liuz zoux, mbuo zoux mbuo nyei Die, zoux mbuo nyei Zaangc Diex. Weic Yesu zoux nyei gong oc, mbuo haih heuc Zaangc Diex zoux Aa Die, Lungh ndiev naaiv mv maaih nyungc zaangc nyei zienh, mv maaih nyungc zaangc nyei zienh oc, dongh ninh mbuo zaangc nyei, ninh mbuo zienh gorngv ninh mbuo hnamv ninh mbuo. Mv maaih nyungc ninh mbuo zaangc nyei zienh haih heuc ninh mbuo zaangc nyei zienh zoux aa die. Maaih nyungc jiu tong, aa die naaic maaih eix leiz gorngv jiu tong nyei jauv, kungx Yesu Giduc ninh zoux nyei gong hnangv. Liuz setv mueiz nqa'haav laai jiex nyungc mbuo juangc jienv hoqc siec nyungc naaiv oc. Ninh se benx baengh orn nyei hungh dorn. Zuiz-mienh se zoux Tin-Hungh nyei win-wangv. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc. Mbuo zuiz-mienh zoux Yesu nyei win-wangv, leih go Tin-Hungh weic Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, weic mbuo sienx kaux Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo duqv caux Zaangc Diex haih maaih baengh orn. Ninh se zoux baengh orn nyei hungh. Naaiv nyungc baengh orn oc, maiv gunv mbuo nyei maengc maaih haaix nyungc sic, yiem sic gu'nyuoz oc, yiem sic domh sic mbu'ndongx, mbuo nyei maengc maaih baengh orn nyei, weic zuqc maaih Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor, baengh orn nyei hungh dorn naaic dongh naaiv. Mv deix siec nyungc naaiv mbuo oix mangc muonc nyei naaiv mingh siec norm buoqc zaangc. Mv baac ih hnoi mbuo oix mangc da'yietv jiex nyungc oc. Mbuo mangc taux zoux haaix nyungc maaih dauh gu'nguaaz weic yie mbuo cuotv seix. Zoux haaix nyungc Yesu oix zuqc doz benx dauh baamh mienh? Zoux haaix nyungc oix zuqc maaih dauh gu'nguaaz cuotv seix daaih oc? Maaih mienh ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih lauh maah, ninh mbuo mv hiuv duqv zoux haaix nyungc. Norm-norm qangx lauh taux mbuo gorngv Yesu doz benx baamh mienh, mbuo mv hiuv duqv zoux haaix nyungc. Mbuo jangx duqv nyei saah? Yiem dauh doix mienh zoux liuz zuiz. Dauh doix mienh, Aa^ndam caux Haawaa, Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih, ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo muangx mienv nduov ninh mbuo. Tin-Hungh oc, longc naang oc gorngv waac cuotv daaih. Tin-Hungh houv naang liuz, Tin-Hungh aengx houv mienv nyei hungh, Saadaan. Tin-Hungh laengz jienv oix bun ninh nyei Dorn daaih njoux, hnangv Tin-Hungh gorngv mbuox mienv nyei hungh ninh hnangv nor gorngv oc. Tin-Hungh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Yie oix bun meih caux naaiv dauh m'sieqv dorn daav win, yaac bun meih nyei zeiv-fun caux ninh nyei zeiv-fun zoux win-wangv. Ninh nyei zeiv-fun oix mborqv meih nyei m'nqorngv huv. Meih yaac oix nyorqv ninh nyei zaux nqo. Yiem naaiv Tin Deic Douh Sou da'3 zaang 15 yiemc mbuo buatc Saadaan oix hoic Yesu zuqc daic, mv baac Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih da'faam hnoi. Naaiv kuv fienx. Mv baac mbuo buatc Yesu oix mietc daic nyei qaqv, oix mietc mienv nyei hungh. Weic naaiv oc, douc waac mienh yiem I^saa^yaa Sou, yiem I^saa^yaa Sou da'9 zaang da'6 yiemc gorngv, weic zuqc maaih dauh gu'nguaaz weic yie mbuo cuotv seix. Mbuo buatc oc, se gorngv naaiv ninh douc nyei waac hnangv nor, nor yiem wuov ginv lungh ndiev naaic mbuo hnamv zaaic. Ih jaax hnoi yaac hnamv zaaic, hnangv haaix hnoi maaih dauh gu'nguaaz weic mbuo cuotv seix. Liuz Yesu doz benx dauh baamh mienh weic mbuo, weic mbuo ninh daaih njoux, ninh daaih zuoqc mbuo, ninh daaih daic div mbuo. I^saa^yaa Sou da'7 zaang 14 gorngv, weic naaiv Ziouv ganh oix bun norm jangx-hoc, maaih dauh maiv bueix jiex dorn nyei sieqv oix maaih norm sin yungz duqv dauh dorn, aengx tengx ninh cuotv mbuox heuc I^maa^nu^en, maaih leiz gorngv Ziouv caux mbuo yiem. Mbuo buatc oc, ninh douc nyei waac naaic gorngv daaih yiem wuov ginv lungh ndiev oc, oix zuqc maaih sienx fim. Tin-Hungh gorngv eix leiz, weic zuqc doix-doix mienh, mbuo benx zuiz-mienh, maaih zuiz douh zong. Mv baac Tin-Hungh oix laengz jienv bun ninh nyei Dorn doz benx dauh baamh mienh, yiem yietc dauh m'sieqv dorn mv gaengh bueix jiex dorn nyei mienh, oix maaih norm sin daaih, Singx Lingh bun maaih sin daaih, yungz duqv dauh dorn daaih, heuc I^maa^nu^en, Ziouv caux mbuo yiem. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh. Yesu naaic hnangv nor nyei. Ninh buangv nzengc doz, se daaih gorngv ninh benx dunh yunh nyei mienh. Ninh se daaih njoux mbuo. Kungx dunh yunh nyei mienh haih njoux zuiz-mienh. Kungx zuiz-mienh zieqv duqv ninh mbuo qiemx zuqc njoux Ziouv, haih zipv njoux Ziouv Yesu Giduc. Liuz kungx Yesu buangv nzengc baamh mienh nyei sin haih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic zuiz-mienh. Naaiv mbuo buatc taux nqaengc cing nyei. Naaiv yiem wuov gitv douc waac mienh mbuoqc horngh, ninh mbuo sienx gorngv Yesu oix daaih njoux ninh mbuo, ninh mbuo sienx naaic yiem loz-ngaengc waac coc ninh mbuo ziouc duqv njoux. Yiem Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax liuz, ih jaax hnoi mbuo sienx gorngv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax weic ninh zoux nyei gong oc, mbuo sienx ninh mbuo duqv njoux. Naaiv jienv gorngv Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, yaac longc hnyouv sienx Yesu daic liuz Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, wuov dauh ziouc duqv njoux. Longc nzuih nyiemc oc, gorngv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv. Longc hnyouv sienx gorngv Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, ninh daic liuz da'faam hnoi nangh daaih. Naaiv naaic kuv fienx. I^saa^yaa naaic se yietc laanh douc waac nyei mienh, yiem I^saa^laa^en nyei naamh bung, Yu^ndaa Deic oc. Mv norm deic-bung naaiv ninh mbuo bun nqoi daaih benx i kang nyei, benx naamh bung caux baqv bung. Doix dongh I^saa^laa^en douc waac nyei ziangh hoc naaic, baqv bung I^saa^laa^en fingx oc, zuqc Aa^saa^lie Deic-Bung mborqv baaic. Liuz deic-bung naaic faanh fei lunc nyei oc, maaih domh mborqv jaax. Deic-bung naaic mv wuov. wuonv orqc nyei ziangh hoc naaic, I^saa^yaa Tin-Hungh dorh ninh mingh douc waac orqc. Douc waac mv daan taux Tin-Hungh oix dingc ninh mbuo zuiz, weic mbuo zoux nyei zuiz Tin-Hungh oix dingc mbuo zuiz, bun mbuo deic-bung zuqc win-wangv daaih mborqv baaic waaic. Mv baac Tin-Hungh yaac bun ninh douc waac mbuox ninh mbuo gorngv, ninh mbuo mv gunv gorngv mbuo deic-bung hnangv nor zuqc baaic waaic, mbuo maaih lamh kaux nyei. I^saa^yaa gorngv orqc, douc waac gorngv Giduc oix daaih. Giduc oix daaih. Ih jaax mbuo buatc cing ninh gorngv taux gorngv mv dauh Giduc ninh gorngv nyei mv deix douc waac mienh nor, mbuo hiuv duqv mengh nyei yiem I^saa^yaa Sou 9 zaang 6 yiemc, mv deix siec nyungc, siec nyungc juoqc setv fiem-fingx ninh gorngv taux naaic, ninh gorngv taux Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh daaih njoux mbuo. Naaiv naaic mbuo buatc Tin-Hungh haih longc ziex nyungc za'eix daaih njoux mbuo. Haih longc ziex nyungc za'eix daaih njoux mbuo, mv baac ninh ginv bun Yesu doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, yiem yietc dauh m'sieqv dorn orqc, dongh mv gaengh bueix jiex m'jangc dorn nyei, oix maaih norm sin yungz duqv Yesu daaih. Weic naaiv maaih diuh nzung ninh gorngv, haaix zanc orqc, Maa^li^yaa, meih hiuv duqv nyei, haaix zanc meih hopv jienv dauh gu'nguaaz orqc, meih buatc Tin-Hungh nyei hmien. Orqc, ninh daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Weic naaiv, naaiv kuv fienx hnangv nor, Tin-Hungh haih longc ziex nyungc za'eix, mv baac ninh longc nyungc za'eix bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor. Mv daan hnangv, yiem Aa^ndam mingh taux Yesu orqc nyei ziangh hoc, mbuo buatc cing nyei Tin-Hungh nyei douc waac mienh, ninh mbuo douc nyei waac naaic hnangv nor gorngv, ninh mbuo donv taux baamh mienh nyei zuiz, donv taux gorngv zuiz zuqc dingc. Weic zuqc haaix nyungc Yesu oix zuqc doz benx dauh baamh mienh orqc? Weic zuqc haaix nyungc oix zuqc maaih dauh gu'nguaaz weic mbuo cuotv seix? Weic zuqc zuiz nyei jaax-zinh bun mbuo zuqc daic. Dauh doix mienh ninh mbuo zoux liuz zuiz orqc, ninh mbuo zuqc longc saeng-kuv, saeng-kuv oix zuqc daic, nziaamv oix zuqc liouc cuotv. Liuz Tin-Hungh laengz jienv gorngv, yie oix bun yie nyei Dorn mingh njoux, ba'gi yungh dorn, Yesu Giduc, daaih njoux. Yaac gorngv orqc, mv daan gorngv zuiz oix zuqc daic hnangv, mv baac Giduc Yesu oix daaih njoux. Lengc jeiv nyei I^saa^yaa ninh gorngv yiem wuov 53 zaang orqc, yie doqc ndaauv nyei mbuo muangx duqv mi'aqv. Mbuo haaix zanc haiz yiemc Ging-Sou nyei. I^saa^yaa Sou 53 zaang 1 yiemc mingh taux 12 yiemc, yie doqc mv deix nor, mbuo buatc orqc, douc waac mienh ziex baeqv hnyangx gorngv taux Yesu Giduc mengh gorx orqc. Ninh hnangv nor gorngv, I^saa^yaa Sou 53 zaang 1 yiemc, haaix dauh haih sienx yie mbuo zunh nyei jauv? Naaiv gorngv taux deix nor, se gorngv maaih dauh m'sieqv dorn, mv gaengh bueix jiex m'jangc dorn oix maaih gu'nguaaz. Haaix dauh haih sienx yie mbuo zunh nyei jauv? Ziouv nyei qaqv cuotv daaih bun haaix dauh buatc? Ninh yiem Ziouv nyei nza'hmien hlo daaih hnangv cunx lunx, hnangv cunx lunx, hnangv ndiangx-nzungh yiem ndau-nqaai cuotv cunx, maiv maaih fangx zeiv fai nzueic nyei jaax bun yie mbuo haih oix mangc, yaac maiv maaih nzueic nyei dorngx laqv yie mbuo nyei mueic. Ninh zuqc mienh mangc piex, zuqc mienh nqemh. Ninh zuqc diev mun, zuqc diev kouv. Ninh se hnangv mienh buang jienv hmien, maiv oix mangc nyei mienh. Ninh zuqc mienh mangc piex, yie mbuo yaac maiv taaih ninh. Ninh ndaam yie mbuo nyei baengc tongx, horv yie mbuo nyei nzauh kouv nyei jauv mingh nzengc. Maiv gunv hnangv naaic, yie mbuo funx ninh zuqc mborqv, se zuqc Tin-Hungh mborqv yaac zuqc kouv. Daaux nzuonx ninh laaix yie mbuo zoux dorngc nyei sic zuqc mun, laaix yie mbuo baamz nyei zuiz zuqc mborqv faaux nziaamv. Ninh zuqc ding, ninh zuqc dingc zuiz bun yie mbuo duqv baengh orn. Ninh zuqc mborqv faaux nziaamv bun yie mbuo duqv zorc longx. Yie mbuo yietc zungv hnangv ba'gi yungh yangh dorngc jauv, gorqv-mienh yangh gorqv-mienh nyei jauv hnangv. Ziouv zorqv yie mbuo zuangx mienh nyei zuiz an jienv ninh, bun ninh ndaam. Ninh zuqc hoic, zuqc diev kouv, ninh yaac maiv ko lo. Ninh se hnangv zuqc dorh mingh daix nyei ba'gi yungh dorn, aengx hnangv japv biei nyei ba'gi yungh dorn, maiv ko lo, yaac maiv morngx ninh nyei nzuih. Ninh zuqc zeix, zuqc siemv, zuqc dorh mingh, dongh ninh wuov doic mienh maiv maaih haaix dauh hnamv taux ninh, weic zuqc ninh nyei baeqc fingx baamz nyei zuiz zuqc mborqv, yaac yiem ziangh jienv nyei mienh mbu'ndongx zuqc pai guangc. Maiv gunv yie maiv zoux doqc, ninh nyei nzuih yaac maiv ko lo. Maiv gunv ninh maiv zoux doqc, ninh nyei nzuih yaac maiv ko lo, maiv nduov mienh. Mv baac mienh liuc leiz bun ninh caux orqv nyei mienh biopv. Daic wuov zanc ninh caux butv-zoih mienh juangc zouv zangx. Mv baac se Ziouv nyei za'eix bun ninh zuqc faaux nziaamv, bun ninh siouc kouv. Ziouv longc ninh zoux ziec fiqv zuiz nyei ga'naaiv. Ninh zungv duqv buatc ganh nyei hoz doic, yaac duqv bun ninh nyei ziangh hnoi-nyieqc, ninh ziangh nyei hnoi-nyieqc ndaauv. Ziouv a'hneiv nyei za'eix ziouc yiem ninh nyei buoz duqv cuotv. Ninh zungv duqv buatc ganh nyei siouc kouv zoux cuotv daaih nyei sic ziouc buangv hnyouv. Weic naaiv dauh kuv mienh se yie nyei bou nyei wuonh zaang. Mienh camv duqv funx benx kuv mienh, ninh yaac oix ndaam ninh mbuo yietc zungv zuiz. Weic naaiv yie oix bun ninh caux zoux hlo nyei mienh maaih buonc. Ninh caux mienh henv mienh bun nqoi caangv daaih nyei ga'naaiv, weic zuqc ninh zorqv ninh nyei maengc doz cuotv daic, yaac zuqc funx caux zuiz-mienh fih hnangv. Maiv gunv hnangv naaic, ninh ndaam mienh nyei zuiz, yaac weic baamh mienh nyei mienh jouh Tin-Hungh. Yie doqc ndaauv gorx, weic zuqc haaix nyungc orqc? Weic zuqc yie mbuo bun buatc orqc, ziex baeqv hnyangx ndaangc Yesu doz benx dauh baamh mienh, ndaangc Yesu yiem ziepc nzaangc jaax daic, ndaangc Yesu zuqc mun, zuqc kouv, zuqc diev mun, zuqc ziex nyungc, zuqc mienh mangc piex ninh, douc waac mienh zungv gorngv ziangx ndaangc mi'aqv. Liuz cuotv daaih doix nzengc hnangv. Ziex baeqv hnyangx jiex daaih orqc, I^saa^yaa gorngv liuz orqc, ziex baeqv hnyangx jiex liuz, I^saa^yaa douc waac nyei cuotv daaih nzoih nzengc yiem Yesu Giduc. Mbuo buatc Ging-Sou hnangv gorngv da'nyeic hnoi, Yo^han orqc buatc Yesu hungx jienv ninh daaih ziouc gorngv, Mangc maah! Naaiv Yo^han tengx mienh zioux wuom nyei leiz dauh, Mangc maah! Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn, dongh teix baamh mienh nyei zuiz wuov dauh. Yo^han Sou da'yietv zaang 29 yiemc, mbuo buatc nyei orqc, gorngv taux Yesu Giduc. I^saa^yaa douc waac mienh gorngv orqc, Yesu daic liuz aengx nangh daaih. Yesu zuqc daic weic cing-nzengc nyei Tin-Hungh oix zuqc dingc zuiz. Cing-nzengc Tin-Hungh oix zuqc dingc zuiz. Yesu cing-nzengc nyei daic div mbuo nyei zuiz. Weic naaiv orqc, cingx daaih gorngv maaih dauh gu'nguaaz weic mbuo cuotv seix. Yesu oix zuqc daaih benx baamh mienh weic mbuo. Naaiv mbuo hnamv zaaic nyei Tin-Hungh nyei en aqv, hlo haic nyei en, mbuoqc horngh nyei en bun taux mbuo. Mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Orqc, ninh ei jienv ninh laengz nyei waac. Yiem Tin Deic Douh dauh doix mienh zoux liuz zuiz, Tin-Hungh laengz jienv gorngv, Yie oix bun yie Dorn mingh njoux. Liuz yiem naaic daaih mienv orqc, doix-doix mienh, mienv longc ziex nyungc qangx dangv jienv orqc, oix mietc Yesu nyei douh zong. Mv baac Yesu daaih njoux zuiz-mienh. Naaiv mbuo buatc taux weic Yesu ziepc zuoqv naaic mbuo bungx duqv hnyouv ninh. Yiem naaiv nor mbuo buatc douc waac mienh gorngv nyei naaic cuotv daaih nzoih nzengc. Yie bun mbuo mangc taux da'nyeic nyungc orqc. Douc waac mienh gorngv cuotv daaih naaic nzoih nzengc. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo buatc maaih juqv nzunc orqc, lengc jeiv nyei. Yiem naaiv douc waac mienh gorngv cuotv daaih liuz cuotv daaih doix nzengc. Douc waac mienh gorngv taux Yesu orqc, da'yietv nyungc douc waac mienh gorngv Yesu Giduc oix cuotv seix yiem Mbetc^le^hem Mungv. Se gorngv mbuo gorngv taux gorngv ih hnoi duih mbiungc nor, deix baav gengh haih duih nyei. Mv baac mbuo mv hiuv duqv haaix zanc duih. Mbuo mv haih gorngv ih hnoi duih mbiungc, yiem norm laangz duih da'yietv jiex nyungc. Mbuo mv haih gorngv taux gorngv yiem norm dorngx duih da'yietv jiex wuov diemv, mbuo yaac mv haih hnangv nor gorngv. Mv baac Ging-Sou naaiv weic zuqc Tin-Hungh zoux nyei gong, mbuoqc horngh nyei peix fuc sic, nyungc-nyungc Tin-Hungh gorngv naaic yietc mou yietc setv nzoih nzengc. Mv maaih haaix laanh mienh haih hnangv nor, haih hnangv nor douc waac daaih hnangv nor, haih cai duqv cuotv hnangv nor. Weic zuqc douc waac mienh gorngv Yesu cuotv seix yiem Mbetc^le^hem Mungv. Maakaa Sou da'hmz zaang da'nyeic yiemc gorngv, Ziouv gorngv, Mbetc^le^hem E^faa^taa aah! Yiem Yu^ndaa nyei, ninh gorngv yiem Yu^ndaa nyei bungx-buonc mbu'ndongx, meih se yietc norm faix nyei mungv. Mv baac yie oix bun dauh yiem meih cuotv daaih weic yie. Ninh oix gunv I^saa^laa^en Mienh. Ninh nyei gorn-nyuonh se loz-hnoi, se loz-hnoi dongh cor wuov dauh. Jangx duqv saah, dongh cor maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, doz zungv yiem nyei. Yiem Maakaa Sou orqc, da'hmz zaang da'nyeic ninh gorngv, Yesu oix cuotv seix orqc, doz benx dauh baamh mienh, mv dauh gu'nguaaz cuotv seix yiem Mbetc^le^hem Mungv. Yiem Matv^tai Sou orqc, yiem Siang-Ngaengc Waac, Matv^tai Sou da'nyeic zaang da'luoqc yiemc, Yu^ndaa Deic-Bung, Mbetc^le^hem Mungv aah! Yiem Yu^ndaa Deic-Bung nyei domh zingh meih maiv zeiz gauh faix jiex. Weic zuqc maaih dauh domh jien oix yiem meih naaic cuotv daaih dorh yie nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh. Cuotv daaih doix nzengc orqc. Douc waac mienh gorngv Yesu cuotv seix yiem Mbetc^le^hem, cuotv daaih yiem Matv^tai Sou doix nzengc. Douc waac mienh gorngv Yesu Giduc cuotv seix yiem maiv bueix jiex dorn nyei sieqv. Hnangv naaiv, naaiv naaiv gengh hnamv zaaic nyei. Mbuo hiuv duqv gorngv m'jangc camv sieqv se daaih haih maaih fu'jueiv. Mv baac gorngv mv bueix jiex sieqv haih maaih fu'jueiv nor, Gengh ninh hnamv zaaic aqv. Mv baac yiem I^saa^yaa Sou 7 zaang 14 yiemc gorngv, weic naaiv Ziouv ganh oix bun norm jangx-hoc. Naaiv mbuoqc horngh nyei sic, jangx-hoc mbuoqc horngh sic, maaih dauh maiv bueix jiex dorn nyei sieqv oix maaih norm sin, yungz duqv dauh dorn, aengx tengx ninh cuotv mbuox heuc I^maa^nu^en. Ziex baeqv hnyangx ndaangc oc, Yesu cuotv seix coc douc waac mienh hnangv nor gorngv. Yiem Matv^tai Sou 1 zaang 23 yiemc gorngv, maaih dauh maiv nziaauc jiex dorn nyei sieqv oix maaih norm sin, yungz duqv dauh dorn. Ninh oix tengx cuotv mbuox heuc I^maa^nu^en, eix leiz se Tin-Hungh caux mbuo yiem. Cuotv daaih doix nzengc oc. Maa^li^yaa mbuo buatc oc, mienh gorngv ziangh mingh hnangv, liuz Singx Lingh bun ninh maaih daaih. Mbuo buatc taux, weic zuqc haaix nyungc oc, se gorngv die caux jienv maa maaih daaih nor, zuiz oc, baengc oc, borqv jienv daaih. Mbuo nyei douh zong naaic hnangv nor, mv baac Singx Lingh bun daaih cingx daaih gorngv cing-nzengc nyei. Yesu Giduc cuotv mbuox heuc I^maa^nu^en oc. Yiem loz-ngaengc waac douc waac mienh gorngv, weic naaiv oc, oix zuqc tengx ninh cuotv mbuox heuc I^maa^nu^en. Yiem Siang-Ngaengc Waac Ging-Sou ninh gorngv, ninh oix cuotv mbuox daaih heuc I^maa^nu^en. Yiem Matv^tai Sou 1 zaang 23 yiemc, eix leiz Tin-Hungh caux mbuo yiem. Tin-Hungh caux mbuo yiem oc. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh oc, zorngv mbuo gengh zien-zien sienx Yesu mienh, mbuo duqv longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, yaac longc hnyouv sienx Yesu daic liuz nangh daaih. Mbuo sienx Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo benx cing-nzengc daaih. Mbuo duqv zipv Yesu cing-nzengc nyei maengc. Mbuo duqv Singx Lingh yiem jienv mbuo hnyouv, Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem. Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem. Nzunc baav yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo buatc haaix jauv Tin-Hungh mv zoux gong yiem mbuo maengc, weic zuqc mbuo ngaengc jienv Singx Lingh oc, mbuo doix-dekc Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mienh nyei waac gorngv mborqv daic Singx Lingh nyei douz nor hnangv nor. Da'feix nyungc oc, Yesu Giduc doz maaih baamh mienh nyei sin oc. Mbuo buatc taux I^saa^yaa Sou 9 zaang 6 yiemc gorngv, weic zuqc maaih dauh gu'nguaaz weic yie mbuo cuotv seix. Ih hnoi mbuo hoqc nyei oc, maaih dauh gu'nguaaz weic yie mbuo cuotv seix. Maaih eix leiz gorngv oix maaih sin, maaih norm sin hnangv mbuo naaiv maaih sin zaangc nyei. Yo^han Sou 1 zaang 14 yiemc gorngv, Doz benx dauh baamh mienh yiem mbuo mbu'ndongx. Ninh maaih en ceix caux zien leiz buangv nzengc. Yie mbuo duqv buatc ninh nyei njang-laangc se weic zuqc ninh zoux Zaangc Diex nyei ndoqc Dorn duqv daaih nyei njang-laangc. Yiem Yo^han Sou ninh gorngv, yie mbuo duqv buatc oc, Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh, maaih jienv sin nyei, buatc Tin-Hungh njang-laangc yiem ninh oc. Yesu Giduc maaih baamh mienh nyei sin. Yesu Giduc oc, douc waac mienh gorngv Yesu Giduc bun lungh ndiev mienh duqv baengh orn. I^saa^yaa Sou 9 zaang 6 gorngv baengh orn nyei hungh dorn. Yesu se baengh orn nyei hungh dorn. Yiem Lugaa Sou 2 zaang 14 gorngv, ninh mbuo gorngv, Ceng Tin-Hungh, yiem hlang jiex nyei dorngx wuov dauh lungh ndiev mienh, ninh gorngv lungh ndiev mienh dongh ninh a'hneiv wuov deix oix duqv baengh orn. Fin-mienh gorngv, Ceng Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei mienh duqv baengh orn. Dongh sienx Yesu wuov deix duqv baengh orn weic zuqc duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Baulo ninh porv mengh yiem Lomaa Sou 5 zaang oc, weic mbuo sienx kaux Yesu, mbuo duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Se gorngv mbuo mv sienx Yesu, mbuo zoux Tin-Hungh nyei win-wangv weic zuqc mbuo zoux zuiz. Zuiz-mienh oc, caux cing-nzengc Tin-Hungh naaic mv haih oc. Weic naaic maaih zuiz nqaeqv jienv. Mv baac Yesu Giduc oc, zoux cing-nzengc nyei Tin-Hungh, mv daan gorngv nzaaux, mv daan gorngv fioux, mv daan gorngv guangc mbuo nyei zuiz, bun mbuo caux Zaangc Diex haih horpc hnyouv, haih maaih baengh orn. Naaiv naaic hnangv nor, mbuo buatc fangx naaic hnangv nor. Wuov dauh koiv naaic, mbuo buatc koiv naaic wuom ndanc faaux ndanc njiec nyei. Mv baac mbuo buatc Yesu hatc oc, buatc dingh nzengc baengh orn naaic hnangv nor nyei. Mv zeiz gorngv mbuo maengc naaic mv maaih sic. Sienx Yesu gorngv, O, mbuo sienx Yesu maaih baengh orn aqv. Mv maaih sic. Sienx Yesu mienh yiem naaiv baamh gen oc, daaih maaih sic fih hnangv hnangv sienx nyei. Mbuo yaac maaih baengc fih hnangv. Mbuo yaac buangh zuqc kouv naanc fih hnangv. Hnangv a'hnoi yie nor, mangc jienv duih mbiungc nor, niouv jienv cie mingh, cie nor deix deix. Niouv jienv cie mingh oc, haih njunh daaih laaic duqv zoux haaix nyungc nor, daaih mv guen mv goux laaic zoux haaix nyungc nor, mangc nyei cie gingx za'naaic guaih ndortv njiec ga'ndiev mi'aqv, cie gingx waaic mi'aqv. Doix jienv naaic buatc mbiungc ndiepv deix gorngv, Yaac, hnangv hnoi mv ndortv, hnangv nor mv waaic, taux hnoi waaic oc. Niouv jienv cie mingh, maaih dauh zueiz jienv cie zuov, maaih dauh bieqc poux mingh. Nzuonx daaih zorqv gingx daaih ndoh jienv, heuc doic daaih tengx zoux jienv zorc jienv. Norm cie gingx waaic mi'aqv. Sienx Yesu mienh cie waaic nyei. Sienx Yesu mienh naaic zong njaih nyei. Sienx Yesu mienh naaic maaih baengc. Sienx Yesu mienh zuqc nzaaux nziaamv. Sienx Yesu mienh maaih cancer nyei. Naaiv naaic yiem zuiz ga'ndiev naaic mouz laanh mienh, Tin-Hungh nyei pou-tong nyei en bun taux mbuo nor oc, hnangv mba'hnoi ziux taux mbuo nor. Mba'hnoi nyutc ziux taux mbuo naaic, longx mienh kuv mienh duqv fih hnangv nzengc, mbiungc yaac fih hnangv nyei. Mv baac mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor nyei aqv. Camv nyei yiem naaiv seix zaangc naaiv, mbuo baamh mienh nyei maengc naaiv, yie gorngv haaix nyungc mv baac gorngv taux hnangv mbuo sieqv dorn congx-congx nor, mbuo sieqv dorn congx-congx yiem mbuo mienh lui-houx aqv. Wuov zanc yie faix naaic, yie mangc taux mienh congx-congx oc, congx-congx naaic ninh mbuo mbienv bung daaih congx. Zoux mv bung nzueic gorx, mv baac congx daaih buatc mv bung nzueic gorx oc, buatc ninh mbuo zuqv jienv buatc, o, nzueic gorx nor. Mv baac meih mbienv wuov bung daaih mangc gu'nyuoz wuov bung nor, buatc lauz lauz lorpc lorpc daaih cunx bieqc cunx cuotv nyei. Ih zanc daaih mbuo buatc ih gitv lungh ndiev ninh mbuo sai maaiz ih jaax nyei lui-houx oc, zuqv daaih nor, janx tengx mbuo lunh daaih nor, ninh aamx daaih hnangv nor, mv lunh hnangv nor oc, guaih aamx fangx daaih nor, mangc gu'nyuoz ga'nyiec fih ndongc nzueic nyei. Mv baac loz-hnoi lui-houx naaic hnangv nor. Buatc ga'nyiec nzueic nyei, mv baac gu'nyuoz lunh daaih zengc lorpc zorpc zorpc nyei ziex nyungc nyei. Zorqv mbuo mangc mbuo mienh lui-houx naaic hnangv nor oc, lengc jeiv mbuo nyei houx. Yie gorngv nyei eix leiz naaic, yiem naaiv seix zaangc naaiv maaih camv nyei, zorqv mbuo mangc nor buatc haaix jangx ga'nyiec mienh nyei houx. Mv baac zien gu'nyuoz naaic oc, maaih nyungc ziex nyungc lorpc lorpc nyei. Mbuo nyei maengc naaiv seix zaangc naaiv daaih hnangv nor nyei. Mv gunv gorngv Yesu Giduc bun lungh ndiev maaih baengh orn, yiem mv seix zaangc nor, mouz laanh mienh buangh zuqc ziex nyungc nyei. Baengh orn weic zuqc mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Baengh orn weic zuqc nqa'haav hingv mbuo haih duqv caux Tin-Hungh yietc liuz yiem. Nqa'haav laai nyei oc, Yesu Giduc zueiz Ndaawitv Hungh nyei weic. I^saa^yaa Sou 9 zaang 7 yiemc gorngv, ninh nyei hungh lingc oix jaa camv, baengh orn nyei jauv oix yietc liuz maiv jomc. Ninh zungv oix zueiz Ndaawitv Hungh weic gunv ninh nyei guoqv. Mbuo buatc taux yiem Matv^taai Sou 1 zaang 1 yiemc gorngv, Yesu Giduc zoux Ndaawitv Hungh nyei zeiv-fun. Ndaawitv Hungh yaac zoux Apc^laa^ham nyei zeiv-fun. Ih zanc fiev naaiv deix se Yesu Giduc doic jiex doic nyei douh zong. Mbuo buatc taux cuotv daaih doix nzengc. Douc waac mienh ninh hnangv nor gorngv oc. Weic naaiv hnangv ih hnoi mbuo mangc taux nor, I^saa^yaa ninh gorngv, maaih dauh gu'nguaaz weic yie mbuo cuotv seix. Naaiv se njang-laangc nyei Ziouv Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh weic haaix nyungc? Zoux jauv zoux jouh bun mbuo. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc nor, mbuo gorngv mbuo jaax jouh nor, mbuo gorngv, o, maaih domh zuonx nqaeqv jienv mbuo jaax jouh, tengx mbuo zoux jouh. Zeiz nyei oc. Zien hnangv nor nyei, maaih domh zuonx nqaeqv jienv, deic nyuoqc nyei zuonx nqaeqv jienv. Zuiz-mienh yiem mv bung naaic mv haih mingh taux dongh Tin-Hungh yiem wuov bung. Oix zuqc maaih domh jouh, Yesu zoux jouh, ziepc nzaangc jaax nyei jouh, bun mbuo haih mingh taux Zaangc Diex. Yesu gorngv, yie zoux zien jauv zien leiz, cuotv liuz sienx kaux yie maiv maaih ganh diuh jauv mingh taux tin-dorngh. Gong-zoh mbuo gorngv cuotv liuz Yesu norm mbuox maiv maaih ganh norm mbuox bun mienh haih duqv njoux. Weic naaic oc, I^saa^yaa gorngv nyei oc, maaih dauh gu'nguaaz weic yie mbuo cuotv seix. Yesu Giduc cuotv seix naaic weic meih mbuo, weic zuiz-mienh. Tin-Hungh liuc leiz bun jaaix jiex, jienv jiex, longx jiex nyei zingh nyeic bun baamh mienh. Tong taux ninh nyei Dorn Yesu Giduc, I^maa^nu^en, doz benx dauh baamh mienh caux mbuo yiem wuov dauh Tin-Hungh. Ziouv caux mbuo yiem. Naaiv hnangv nor, mv maaih yietc nyungc zienh nyei, naaiv lungh ndiev ninh mbuo zaangc zienh aeqv, mv maaih yietc nyungc zienh ninh mbuo zaangc nyei gorngv ninh mbuo Ziouv caux ninh mbuo yiem. Mv maaih yietc nyungc ninh mbuo zaangc nyei zienh gorngv ninh mbuo zienh hnamv ninh mbuo. Zinh ndaangc mbuo zaangc mienv mbuo hiuv duqv nyei oc. Mbuo mv haiz jiex gorngv mienv hnamv mbuo, mienv korv-lienh mbuo, mienv cau fiem taux mbuo, mienv hnyouv jangv hnyouv ndaauv bun mbuo. Haaix zanc gorngv mienv zeiz, mienv hoic, mienv naaiv mienv wuov, ziex nyungc hnangv. Ninh mbuo se heuc mienv nor oc. Maaih deix mienh gorngv, buatc haaix zanc mienh mienv jienv ndau hnangv. Mv zeiz dongh nyungc mienv oc, ganh nyungc mienv nyei. Mv baac eix leiz se oc, mbuo zuiz-mienh qiemx zuqc njoux Ziouv. Zaangc Diex paaiv ninh Dorn daaih daic, daaih njoux mbuo nyei zuiz. Hnangv Lomaa Sou 5 zaang 8 yiemc gorngv, mv baac Tin-Hungh bun cing ninh ndongc haaix hnamv mbuo, dongh mbuo corc zoux zuiz nyei ziangh hoc Giduc weic mbuo daic. Hnangv mbuo baaux nzung nor, Yesu weic mbuo daic. Naaiv naaic mv maaih haaix nyungc hnamv taux oc. Hlo jiex nyei hnamv naaic, mbuo nyei Ziouv daic weic mbuo. Mbuo nyei Ziouv daaih weic njoux mbuo. Mbuo nyei Ziouv daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Ging-Sou naaic maaih ziex norm dorngx porv mengh weic haaix nyungc, weic haaix nyungc oc, maaih dauh gu'nguaaz weic mbuo cuotv seix. Ging-Sou buangv zuqc weic haaix nyungc maaih dauh gu'nguaaz weic mbuo cuotv seix, weic haaix nyungc Yesu doz benx baamh mienh. Yietc nyungc naaic oc, yietc nyungc naaic bun mbuo haih caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Yietc nyungc naaic haih mietc nzengc mienv nyei gong. Yiem gorn mbuo hiuv duqv oc, mienv jiez gorn hnangv nor nyei. Yiem wuov I^saa^yaa Sou 14 zaang oc, mbuo buatc taux mienv nyei gorn. Mienv hnangv yiem hnyouv hnamv taux doix-dekc Tin-Hungh, zuqc zunc cuotv daaih. Tin-Hungh zeix baamh mienh daaih maaih Tin-Hungh nyei fangx zeiv. Mienv haih noic duqv Tin-Hungh, mv baac yietc nyungc ninh haih zoux, ninh haih noic duqv Tin-Hungh nyei mienh. Wuov zuqc hnoi yiem gorn oc, mienv daaih oix lorz qangx nduov jienv Tin-Hungh zeix daaih nyei mienh maaih Tin-Hungh fangx zeiv caux jienv ninh mingh ndortv deic nyuoqc. Yiem gorn mienv daaih hnangv nor zoux. Mv baac mbuo buatc taux Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax mietc mienv zoux nyei gong oc. Corc mbuo doqc Matv^taai Sou 4 zaang, mienv daaih seix Yesu. Yesu gorngv Ging-Sou fiev jienv gorngv yiem Yo^han Sou 12 zaang, yiem 1 Yo^han Sou 3 zaang, Laauc Yaangh Sou 12 zaang. Yesu doz benx dauh baamh mienh yietc nyungc ninh zoux nyei se weic mietc mienv hungh zoux nyei gong. Mbuo buatc Tin-Hungh gorngv jienv wuov, Meih oix nyorqv ninh zaux-nqo, mv baac ninh oix caaiv meih m'nqorngv oc, ninh mborqv meih m'nqorngv huv. Mienv oix hoic oc. Mbuo buatc taux Yesu zuqc mienh ding daic yiem ziepc nzaangc jaax da'faam hnoi ndaangc daaih. Mienv zuqc mietc. Daic nyei qaqv mv haih hingh oc. Mbuo buatc taux Tin-Hungh laengz nyei waac, mbuo haih kaux duqv wuonv. Weic zuqc Tin-Hungh laengz nyei waac yiem Tin Deic Douh Sou da'faam zaang 15 yiemc, dauh doic mienh zoux liuz zuiz, ninh laengz jienv bun njoux Ziouv daaih njoux. Douc waac mienh gorngv oix maaih dauh sieqv dorn oc, yungz gu'nguaaz daaih, maaih dauh gu'nguaaz weic mbuo cuotv seix daaih, daaih njoux mbuo. Douc waac mienh hnangv naaiv gorngv, 2000 hnyangx jiex daaih Yesu doz benx dauh baamh mienh daaih njoux mbuo. Tin-Hungh laengz nyei waac naaic mbuo haih kaux duqv wuonv. Se gorngv Tin-Hungh laengz jienv daaih njoux mbuo, mbuo kaux duqv wuonv. Tin-Hungh laengz jienv oc, Yesu hnangv naaiv gorngv, Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx. Liuc leiz ziangx dorngx yie aengx nzuonx daaih dorh mbuo. Se gorngv Tin-Hungh laengz nyei yiem loz-ngaengc waac kaux duqv wuonv. Ih zanc ninh laengz nyei yiem siang-ngaengc waac mbuo yaac kaux duqv wuonv. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh, zien sienx Yesu mienh, dongh ninh mbuo gox fai ninh mbuo buangh zuqc baengc fai ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei sic fai ninh mbuo zuqc nzuonx seix oc, mv buatc haaix dauh gamh nziex haaix nyungc. Ninh mbuo mv gamh nziex taux daic, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv gorngv qiex dangx yiem naaiv oc. Qiex dangx yiem naaiv, tauv nqa'haav laai wuov diemv qiex naaiv, nqipv m'zing yiem naaiv, koi nqoi mbuo nyei m'zing yiem tin-dorngh, duqv caux Ziouv yietc liuz yiem. Mbuo nyei lingh wuonh hnangv nor, ninh mbuo mv gamh nziex taux daic, weic zuqc ninh mbuo maaih nyungc maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx, weic zuqc ninh mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh laengz nyei waac. Yesu gorngv, Yie nyei Die nyei biauv maaih dorngx jangv. Se gorngv mv maaih, yie zungv mbuox mbuo, yie mingh liuc leiz ziangx dorngx, yie dorh mbuo nzuonx. Mbuo nzuonx seix ninh dorh mbuo mingh caux ninh yiem, fai gorngv ninh daaih da'nyeic nzunc dorh mbuo caux ninh yiem, mv gunv hnangv nor mbuo duqv caux Ziouv yiem. Yiem Tin-Hungh laengz oix bun ninh nyei Dorn daaih njoux. Mbuo buatc oc, mienv nyei hungh, Saadaan oc, zoux nyei gong, mbuo buatc duqv cing, buatc duqv nqaengc, zoux zorng-zengx gorngv mienv nyei hungh oix mietc Yesu Giduc nyei douh zong doic jiex ziex doic. Mbuo buatc oc, mv daan gorngv yiem Esthe nyei ziangh hoc, yietc doic jiex ziex doic, yiem ih hnoi oc, ih hnoi dongh norm ziangh hoc, mienv oix longc mienh oix mietc Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo buatc I^saa^laa^en nyei fingx Tin-Hungh ginv daaih oc, maaih ziex fingx oix mietc nzengc ninh mbuo. Ninh mbuo gorngv cuotv daaih, ninh mbuo gorngv, Yie mbuo oix mietc nzengc I^saa^laa^en Mienh. Naaic ninh mbuo mouz deic, ninh mbuo mauv oc, ninh mbuo hnangv nor. Naaic yiem nqa'haav nqaang naaic, mv zeiz gorngv dongh norm deic-bung, mv baac yiem norm nqa'haav nqaang naaic mienv zoux nyei gong oc. Mienv oix mietc nzengc Tin-Hungh ginv nyei fingx. Mienv oix mietc nzengc Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Yesu hnangv yie gorngv oc, Yesu faix nyei ziangh hoc oc, ninh faix nyei ziangh hoc hnangv, Helotv Hungh zorqv oix lorz qangx daix ninh. Zorqv daix liuz Yesu nor, Yesu mv haih daic yiem ziepc nzaangc jaax njoux aqv. Mbuo buatc mienv zoux nyei gong naaic mbuoqc horngh nyei sic. Mbuo buatc yietc nyungc mbuoqc horngh naaic ninh oix mietc Yesu douh zong. Mv baac mbuo buatc oc, Tin-Hungh hnangv naaiv zoux mbuoqc horngh nyei sic, njoux Yesu cuotv daaih oc. Mienh daix nzengc 2 hnyangx ga'ndiev maengx, njiec ndiev I^yipv mingh, 2 hnyangx ga'ndiev maengx zuqc daix daic nzengc. Ziangh norm laangz mienh nguiz-nguiz nyiemv. Yiem Tin-Hungh laengz nyei waac ninh ei jienv zoux. Yiem siang-ngaengc waac ninh laengz ninh ei jienv zoux. Mbuo baamh mienh nyei oc, mbuo baamh mienh, mbuo zuiz-mienh, mbuo za'gengh horpc zuqc laengz zingh Ziouv nyei domh en. Ninh laengz bun Yesu daaih njoux mbuo. Hnangv Baulo gorngv mbuox Gaa^laa^tie Saengv nyei jiu-baang ninh hnangv naaiv gorngv, Mv baac taux ziangh hoc Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn daaih, bun maaih dauh sieqv dorn, ninh gorngv bun dauh sieqv dorn cuotv seix. Ninh gorngv yaac yiem leiz-latc ga'ndiev, weic zuqc yiem leiz-latc ga'ndiev nyei mienh nzuonx, bun mbuo duqv benx Tin-Hungh naamh nyouz. Ninh gorngv Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn daaih, bun ninh yiem dauh m'sieqv dorn cuotv seix. Hnangv gorngv Tin-Hungh haih longc ziex nyungc za'eix njoux, mv baac ninh bun ninh nyei Dorn doz benx dauh baamh mienh yiem yietc dauh m'sieqv dorn, maaih dauh gu'nguaaz weic mbuo cuotv seix. Mv dauh sieqv dorn dongh mv gaengh hiuv duqv jiex jangc dorn, benx mbuoqc horngh nyei sic, benx Singx Lingh zoux nyei gong. Yesu gorngv oc, Yie daaih fu-sux mienh yaac siev nyei maengc weic zuoqc mienh camv nzuonx. Yesu nyei mouz deic hnangv nor, ninh daaih weic fu-sux mienh, weic daic weic zuoqc mienh camv nzuonx. Yesu mv daan zeix mbuo daaih, Yesu yaac zuoqc mbuo nzuonx daaih, oix bun mbuo sienx Yesu mienh oc, zieqv duqv ninh nyei en-zingh. Liuz zuiz-mienh, duqv njoux nyei zuiz-mienh zaangc zeix ninh mbuo daaih dauh Ziouv naaic gengh horpc haic. Weic naaiv mbuo bieqc taux naaiv mbuo baaux nzung naaic mbuo gengh zuqc longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo nyei qaqv, longc nzengc mbuo banh zeic, longc nzengc mbuo za'eix. Mv dungx bun haaix nyungc zorv zuqc mbuo, mv dungx bun haaix nyungc nyauv zuqc mbuo, gengh fu-sux Tin-Hungh. Jienv nyei bun mbuo mangc taux maaih dauh gu'nguaaz weic mbuo cuotv seix. Mbuo zieqv duqv maaih dauh gu'nguaaz weic mbuo cuotv seix. Yesu doz benx dauh baamh mienh. Mv dauh gu'nguaaz se buangv nzengc doz, cing-nzengc nyei Tin-Hungh daaih njoux mbuo baamh mienh. Zorqv ninh mv buangv nzengc doz nor, ninh mv haih njoux zuiz-mienh. Mv dauh gu'nguaaz naaiv buangv nzengc baamh mienh nyei sin, cingx haih daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi nangh daaih. Naaiv se kuv fienx oc. Naaiv mbuo sienx nyei fai? Mbuo sienx Yesu mienh mbuo sienx naaiv fai oc? Haaix gorngv hnamv zaaic nyei Tin-Hungh zoux nyei gong naaic, maaih deix zungv mv hiuv duqv, mv baac mbuo hiuv naaic mbuo sienx nyei fai? Maaih dauh gu'nguaaz weic mbuo cuotv seix. Weic haaix dauh cuotv seix oc? Weic mbuo. Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mbuo, dongh cor ninh hnamv taux mbuo, dongh mbuo zoux zuiz ziangh hoc ninh zungv bun Yesu Giduc daic weic mbuo. Dongh mbuo yiem wuov lomc nyei ziangh hoc oc, dongh mbuo mv hiuv duqv mbuo zaangc zienh, yiem lomc zuqc mienv nduov mbuo nyei ziangh hoc, Tin-Hungh zungv ken mbuo, Tin-Hungh hiuv duqv mbuo oix dorh mbuo nzuonx daaih sienx kaux ninh. Mbuo mv maaih haaix dauh gorngv yie ganh ginv sienx Yesu oc, cuotv liuz Zaangc Diex koi mbuo nyei hnyouv daaih ken mbuo nzuonx daaih sienx kaux ninh. Weic naaiv mbuo buatc maaih mienh camv nyei gorngv ninh mbuo ginv sienx Yesu nor, ginv sienx i ziex hnoi liuz aengx ginv guangc mi'aqv oc. Sorng meih haih ginv duqv sienx Yesu, meih haih ginv guangc nyei, mv baac sorng Yesu njoux meih, meih yiem ninh buoqc zaangc orv, mv maaih haaix nyungc haih caangv duqv cuotv yiem ninh buoqc zaangc orv. Meih nyei maengc buangh camv, buangh zoqc, buangh faaux, buangh njiec. Maaih deix faaux, maaih deix njiec, buangh longx, buangh ciouv. Meih nyei maengc meih sienx Tin-Hungh mv gunv hnangv nor, weic zuqc meih benx ninh nyei ba'gi yungh. Ba'gi yungh Ziouv, meih mbuo muangx jienv ninh nyei qiex, mbuo zoux ba'gi yungh, muangx jienv mbuo ba'gi yungh Ziouv gan jienv ninh mingh yiem mbuo nyei maengc. Tov Tin-Hungh oc, bun mbuo haih sienx dongh Ging-Sou dauh Tin-Hungh. Maaih dauh gu'nguaaz weic mbuo cuotv seix. Da'yietv jiex nyungc mbuo hoqc taux maaih dauh gu'nguaaz weic mbuo cuotv seix. Liuz mbuo yiem naaiv mingh siec norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux I^saa^yaa gorngv taux Tin-Hungh nyei juoqc setv zaangc. Ziepc zuoqv nyei Ziouv, Ziouv se en yaac korv-lienh zuiz-mienh. Yiem yie nyei maengc, Ziouv zanc-zanc goux jienv yie. Yiem lungh ndorm waac hnoi ziux jangx, taux lungh muonz hei cuotv daaih, yie baaux nzung ceng ziepc zuoqv nyei Ziouv. Ziouv yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Ziouv heuc ndau korv-lienh zoux longx bun yie. Yie baaux nzung gorngv meih se yie nyei Ziouv. Yie baaux nzung ceng ziepc zuoqv nyei Ziouv. Ziouv meih nyei waac orn yie nyei hnyouv, dorh yie nyei jauv, bun yie sou wuonv yiem Ziouv laengz jienv nyei waac. Meih zoux Zaangc Diex goux jienv yie, yie maiv gamh nziex haaix nyungc, kungx oix baaux nzung ceng ziepc zuoqv nyei Ziouv. Ziouv yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Ziouv heuc ndau korv-lienh zoux longx bun yie. Yie baaux nzung gorngv meih se yie nyei Ziouv. Yie baaux nzung ceng ziepc zuoqv nyei Ziouv. Ziouv gengh ziepc zuoqv dauh dauh yie kouv wuov nyei gorn-ndoqv. Ziouv gengh ziepc zuoqv dauh dauh yie kouv wuov nyei gorn-ndoqv. Yie sienx dingc Ziouv yietc seix goux jienv yie mbuo, yie fungx nzengc maengc bun Ziouv. Meih gengh ziepc zuoqv yie, yie oix ziepc zuoqv bun meih. Ziouv yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Ziouv heuc ndau korv-lienh zoux longx bun yie. Yie baaux nzung gorngv meih se yie nyei Ziouv. Yie baaux nzung ceng ziepc zuoqv nyei Ziouv. Ziouv yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Ziouv heuc ndau korv-lienh zoux longx bun yie. Yie baaux nzung gorngv meih se yie nyei Ziouv, yie baaux nzung ceng Ziouv.